ngeni meinisin, ika ua nonnom kewe coach, ngang ua pwan tori kewe players, kewe kukkun nengin, kukkun an. Iwe me sipwe pwan pioni winner kan. Yes, mochen sipwe ngeni Recreation Chairman, overall ren Soputa Fidiri. ABC. Yeah, kinisou chapur ngeni teacher, sports chairman, coordinator, ia wisen pwan anisikich me mokutu ach kewe pupot. Ngang upwe tungor ABC meinisin ami ren ami fansoun, ABC meinisin. Kinisou, kinisou ngenikemi pun ika esap pun mi meinisin, esap fis ach kewe pupot. A fis volley, a wes, a fis basket, a pwan wes, pokiten ami show up, ami participate, ami fangeno ami pochokun. Ina ach kinisou ngenikemi pun ika esap pun mi, iwe aua tipitipin ngaw ekkei officials a feito, nge ese wor ien ai we referee ami pupot. Kinisou ngenikemi pun sa men pwapwa, pwan menemenoch ren ena talent ami mi pwar ngenikich. Iwe ren ekkewe kukkun nengin, epwe kan tou ngeni winnemi kewe volleyball gift certificate. Ewe nampa 1 a no ngeni Team White. Team White, Neiwe. ABC. Ika mi nom coach, a wisen eto receive. Iwe, ei amount won ei gift card ika gift certificate a ukukun 5 chana. ABC, White Team, Neiwe, kukkun nengin. Iwe, ewe second place ren ekkewe nengin volleyball, kukkun nengin a no ngeni Red, Wicham. Pwan ABC, en ukukun a 4 chana gift certificate. Ifa io coach seni Red nengin? Epwe tonong, ika mi nom. Iwe, ren ewe third place, kukkun nengin, a ukukun 30 chana gift card, a no ngeni Team Grey, Neiwe. Team Grey, Neiwe. Io coach seni ewe team me pupunu Grey nengin? Iei sio, a pwisin angei pwe pwan mi play. Iwe, sa no ngeni ekkewe at, ewe nampa 1, ewe nampa 1 a no ngeni ewe Team Red, Wicham. ABC. Iwe, ewe nampa 2, ei gift card a ukukun 4 chana, a no ngeni Team Grey. Team Grey. Ren ewe third place, kukkun at, a ukukun 30 chana gift card, a no ngeni Team White. Ren ekkewe team basket an nengin, re kan chok Play ikenai, pwan kutta champion chok ikenai. Nampa 2, ukukun rue chok ena gift card, a no ngeni ewe team Black and Brianna. Ua pwan tori trophy, second place trophy. Iwe, ewe nampa 1 ren ewe nenien basketball championship ikenai, a no ngeni Kobe Bryant, Maninin. Inin chana. A no ngeni Maninin, Sio, me Timothy. Iwe, ewe MVP ren an nengin ewe, a no ngeni Stephen Curry, Sionita. Nupwen sipwe soposopono won ach kewe basketball awards, ngang upwe esinna ei fansoun ach sipwe pwan ngeni emon pwich pwan samach i a wisen mesemes won ach kei urumot meinisin, sipwe era the man behind the curtain. Ewe i a wisen chok nom ika iei a chok ngenikich ach kewe sekinik sipwe ne wisen amokutu met ei ach ekiek fan iten Sangku. Iwe, meinisin sipwe pwan efisi pwan ngeni ei fansoun President Purai Resau Remeti, pwan at large council me Sangku. Tirou. Neponganin Sangku. Neponganin serafo Sangku. Ifa usun minne pwinei? Ami pwapwa ren famini pwan basketball. Nge ifa usun sen non Kuranto? Ai mochen sen non Kuranto. Surai 21 ngeni 25. Congratulations, kinisou. Iwe, kinisou chapur, iwe sa mongungun, sia rongorong mongungun semach ewe president. Iwe kinisou, pwan ei tournament ika ei pwan fishing derby. Ese pwan wor ei May fishing derby, iteiten 29. Ika pin sosoti. Ini, weirek me orukuruk. Omiru, ipwe pwapwa itena, atai. May 29 ngeni ini. Weirek. Sipwe ne soposopono won ach basket, ren ach semirit kewe. Third place. Third place, ren ach semirit kewe, a no ngeni Red. Kinisou chapur, iwe ina ren ewe coach, ami fokkun anukunuk. Second place, a no ngeni 100 chana. 100 chana a no ngeni Green. Ewe champion! Ewe champion a no ngeni White! 105! Ewe ena gift certificate. Gangnam Style. Gangnam Style. Iwe, sipwe ewe MVP. Ewe MVP a no ngeni Jonas. Iwe, sipwe soposopono. Ena mwan ewe basket, third place. Third place, masouen non gift certificate, 100 chana. A no ngeni Green. Green, Green, MC Green. Party. Ewe nampa ru. Masouen non gift certificate, 200 chana. A no ngeni Red, Coach Park. Pwan ena trophy. Ewe champion, sossot meinisin, ikenai a pwata meinisin. Ewe champion, masouen non nour ewe gift certificate, 300 chana. Pwan ewe trophy. Pwan ewe team a fokkun achocho seni nepoputan tori nesoponon, ese wor terin. Ika ifa we, ese wor annus. Iwe a no ngeni White. poraus, kinisou chapur ngenikemi meinisin players, pwan ekkewe coaches, kinisou ngeni ekkewe boys, kinisou ngeni sipwe pwan ekkewe chon fich fiti ewe, Bye bye, Nofo. Iwe, ngang upwe sinei ekkewe chiechi kewe, ekkoch ach kewe urumot. Ouse mochen oupwe tonong, pwe kuna kemi. Pwe tingor ngeni Fikiri, Roma, me chon coordinator seni sopwuch kewe, me iwe punupunuch chok, Friday, Seiyen, ouse mochen oupwe chok, ekis tonong, pwe kuna kemi. Ika ra tonong me sap pwisin, epwe tingor ngeni Matt, uche, ewe officer, ouse mochen oupwe tonong, me tonong. Pwan coach. Iwe, ouse mochen sipwe pwisin, pwisin, pwisin. Iwe, kinisou sefan. Ifa iwe ika sipwe pwisin, congratulations. Kinisou ren kewe kasi, achunukami.